madiarru'. Dolloko'mo tarapangna te pangleon. Tiumba pantaraisan makaraengna inde Simbolong Manik. Dolloko lopi bulawanmo. Inde lokkon loera. Tolangan sia io kalamba, kendek sia rung barana'. Inde anak ditampa gayang, bati' dikondo tarapang. Ia melo tu garaganna, ia rika pantaraisanna. To nadoloan gayang diarru'. Naturu' kandaure mauli. Pakana turu'mi te mai indo' mendadianna sola ambe' to kumombongna. Makalima'na te mai tepo a'pa'na leso karuanna dalu 16-na bidang 32. Tu tiumba'mo batu rupanna tama te pangurrande reandeanna Simbolong Manik. Dolloko lopi bulawanmo te tama te pangrante bulawanna inde lokkon loera. Tang tatiro rika lako, tang ta'aparika matanta. Ia maelo tamparapa'na, ia rita to pantarisanna. To kendekmo langngan inan mangka dipatorro madatu. Langnganmo ia te inan mangka dipatorro senga' garaganna, ia inan mangka dilambu mawa' dirompo gayang. Disedanni to dapot tolola'na, ditoke'i kandaure maulina. Belanna inang ada'na ia rara bisaranna ia bulawan. To bisarana siossoi nasituran-turananni inang tempon to dolona. Langngan sia io kalamba, kendek sia rung barana' inde gayang diarru'. Tarapang dolloko ri kabutuan kulla'. Tang taissenrika tau tae' kapakilelei. Apa la kulambi' duka ia katiumbaranna inde gayang diarru'. La nadete' ia duka dara lengko dililaku kabutuanna inde anak muane. Ia pangdende-dendeanna tongkonan Batualu, maelo tamparapa'na rita to pantarisanna, pangdende-dendeanna tongkonan di Kaero. Langngan sia io kalamba, maelo pantarisanna, pangdende-dendeanna tongkonan di Mareali. Tuna turiangna lalu sumanikna pangdende-dendeanna tongkonan Sibanuan. Katimbuaranna inde anak muane, kadollokanna inde gayang diarru'. Tang taissenrika tau tae' kala tapilelei manggi' kala kupokada, ia dikasiri' mata bubunna, dikabanga tondon turunanna. Dikatangka appu lembang pellaoanna. Langanmi pale' siayo kalamba kendek siparrung barana'. Inde bulawanna tondok rara'na te pangleon. To digente' Simbolong Manik, balu te disa'bu' inde lokkon loe rara'. La kulandi' pabanua nene'mu, la kusa'bu' pakatiumbarammu. Ia panglolloanna tongkonan di Buttu Samara. Pangdende-dendeanna tongkonan di Tammuan. Anna maelo tampa rapa'na rita to pantarisanna, langngan siayo kalamba kendek sibarrung barana' tongkonan di Barebatu. Apa kukua tabe' lako allo mala'bi'mi, kamu mintu' keluarga Barebatu. Dikua tama tana ta'nakki mani inde ada'na rampanan kapa', belanna merambu toda ia pellawami gaunan ia te mai bawangammi apa la ipatumbari ia. Langnganmi ia pale' siayo kalamba kendek siarrung barana'. Anna maelo pantarisan bulawanna, pangdende-dendeanna tongkonan di Buri. Siayo kalamba'mi pale' sien langngan sien barrung barana' panglolloanna tongkonan di Sawangan. Tuda' turuyangna lalu sumanikna tongkonan di Batualu. Tuda' turuyangna lalu sumanikna tondok di Kapuanganni. Langngan pale' siayo kalamba kendek sibarrung barana' panglolloanna tongkonan di Kinali. Tang taissanrika tau tae' ka taipilelei, ia tongkonan di Kasiri' datu bubunna di Kabanga tondon turunanna di Katangka ampu lembang pellawanna. Apa manggi' ka la kupokada, tendi ka la kulelean, mairiri'ki' lan te kulla' pangurrande-randean massola nasang. Tang la kupasaleana rinding, tang la kupalekona mananga. Wee! Puangnge! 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 Torro ma'passakkemokomi inde to tama rampanan kapa', to sumurruk tama alukna kasu tumambenne. Denna upa' massola duai inde anak ma'daeng patomali. Anna manda' tampo limbongna inde alukna rampanan kapa', anna bintin sapan minangana inde ada'na kasu tumamben lako tondon to batangna massola duai. Wee, Puangnge! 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 Puang dao batara layukna, dao ma'arru balusunnae. Torro ma'passakkekomi lako inde anak ma'daeng patomali. Popembuai to rakka'na, popetta'mi to tampak tarunona massola dua. Mupasitaranakki pale' kalimbuang bolo, mupasisaladanni pale'ni kalimbubu tang sore-sore, anna masakke to ara'na marudindin tondon to batangna massola dua. Hei! Puangnge! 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 Terlambat dikit ya. Ya, ya, ya. Masuk pa dulu. Saya kuat tadi. Eh, sini ko. Kan pegangannya. Ma'toding dolo na mane sule. Totemo kumua. Salam sejahtera kepada kita sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kecamatan. Kita semua dalam suasana Natal, suasana perayaan. Pemerintah juga melakukan lampion sendiri. Bahasa Indonesia itu kerinduan Desember. Bisa kalau Desember, kita bulan Desember. Ini kita. Sitarona siulu' sola nasang. Ma'kada lako kita, kua sitammu mali' ki allo totemo dalam suasana sukacita karena terikatnya suatu rasa cinta dari Uce dan Bola. Rasa cinta ini pada bulan Desember harus kita hikmati bersama bahwa itu lakon kudus yang telah dilakukan oleh Maria dan Yusuf. Maka tak boleh kita lupakan Yusuf sola Maria. Ditandai kita Perjanjian Lama. Oleh karena itu, orang yang kawin pada bulan Desember selalu ingat Tuhan Yesus. Bahwa Dia lahir juga pada bulan Desember. Oleh karena itu, sangat berbahagia kita hari ini dalam suasana pernikahan dari kedua anak cucu kita, saudara kita, kakak kita, adik kita, dan lain sebagainya. Oleh karena itu, dalam sukacita pada hari ini, perkenankan saya atas nama keluarga menyampaikan terima kasih kepada semua kita yang hadir pada saat ini. Semua kita, baik dari keluarga maupun undangan, patondokan, perlembangan, dan lain sebagainya, kami dari pihak keluarga terima kasih yang sebesar-besarnya. Kami juga mengungkapkan terima kasih kepada kekerabatan keluarga dari Batualu, dari Kairo, dari Raluk Sibunuan, dari Lion Tondok Iring, dari Mariali, maondonganna lako tondok dikua Kalambunan Kulla, kurre sumanga', tapatekatti te te kasiumpuranna Uce sola Lola. Pamangkoi mani miko mandappi-dappi mana susi opa ni makkada. Tae', beda-beda to. Kurre sumanga' duka lako sangmane-manena Uce. Mungkin ada dari Kelapa Dua, saya tidak tahu. Mabitandai duka kumua lan 40 tu Toraya di Kelapa Dua. Tabe' lako sangmane-manena Mama Torres, Sharon Korse, Ketua Semangat Kurre sumanga' duka lako mintu' to umpana'tai. Te mintu' apa tanani totemo, te mintu' apa tatiro totemo. Kikua jo mai keluarga, kurre sumanga'. Ma'ondonganna kikua kurre sumanga' lako olona pandita Jemaat Betlehem Parappo, sola majelis gereja dan jemaat yang telah melaksanakan pemberkatan nikah di gereja Jemaat Betlehem. Rampo dandanna siulu' sola nasang, apa pokadang lu totemo. Diona iatu mellambiran tu lennomo sundun lako kamu mintu' massola nasang. Padenni mani te kano'koranta, denni mani te petawa mammiki, denni mani te sorongan. Marukkuang kollong, tang palandi-landi susi tu jongna pa'inanta, kikua kami demi keluarga, ma'sossoran lako kamu sola nasang, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kurre sumanga', denno upa' na Puang Matua mora tontong saladangki. Kurre sumanga'. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Iya, satu, dua. Tahan. Tahan dulu video. Masa di dalam sama foto. Kemarin di kamar sama ini. Sini, sudah mi. Halo YouTube. Ada pemainnya yang muda toh? Ada pemain. Aku patung ke malemo.